Бүлүк уратыгар мис республиканы таллылар. Бүгіндерге бүлүйтәғи педагогическая колледжка үйренер кіргіттар орталарғар устуджон кәрекуону бұғарар күріқтегі тылынна. Бүтәрәхен үйрек күхатыгар анмаңнегітін тәрелінне. Быйыл анбаста Николай Гаврилович Чернышевская атынан Бүлүйтәғи педагогическая колледжтері етінен самый кіргівай күхаталар мис республика 2017 күрек ұтылынна. Манна арас улустартан кәлбит колледжке өренер, уанығыз керәңірдар 5 түхімәғінен күрек тәстелер. Ол күрді кіргіттар бәйлерін білгіннерейге, кейхәңі бұла әтшиялары, жайлавай онына сақылы таңығы көрдіруге, бары да үрдік бөлемнәқтерін көрдірділер. Оғылар өрінәлілер, ол еген бейі ол тоқпытын көдірі әріпет, бұл Мисс Республика 2017 деген конкурсы айбып бұд, Светланы Григорьевналын, онында бағала қырғытта бұл бәйбет земляшестволар қаяңынлар, онағыз қыз, онағыз ұлыс, бүгінгі кеға бәлерін, планларын көдірділер. Күрәктүмігінен бастықы вице мис, онна күрәтшілер бігеребілерін бүлік орадыттан күттібіт Вероника Андреева, иккіз вице мис Аммал Ухуттан Вера Красина, онтан бары түхімәққа Чағылқайды күттан, Нюрбол Ухуттан сылжар Валерия Платонова, самай кіргівай көболан мис республика 2017 атынылла. Мақтау бүнтер демеді бәйім жаммар, арқан бітетка, түн көмілі әтшілер бәр. Валерий Вячеславович Кутус Петербин, Кельби Белемнен, Шевайдык Кутыннаттата. Иту курдук республика вот арас мунуктарыттан сылжар керек оларган Аллах тарайхен саспыт маңнайгы иланы күнігер үрдік тахымнақтык аста. Онтан тарайатчилер бу күрегі үте өгөскі кубултан сыллата ытарга бұланныллар. Сайын Алексеева, Александр Гоголев, Сахателеведенета, Бүлү.